Былыргы дьыллар быралыйбыт быһылааннаах мындаҕайдарыгар ойон тахсар күннээх орто туруу дойдуга аан дойду аҕата Арылы Тойон оҕонньор Сир Сибиирийэтэ Кэрэмэс Хотун аал уоту оттонон алаһа дьиэтэринэн байан-тайан олорбуттара эбитэ үһү. Ол эрэн маннык эйэлээх дьон эдэр сэнэх саастарыгар оҕо-уруу үөскээн төрөөбөтөх эбит. Арай биирдэ Кэрэмэс Хотун 80 сааһын томтоон туолуутугар дьылҕа хаан дьайыытынан уол оҕону төрөтөр, ийэлээх аҕа мааны уолларын томтуоҕун саҕаттан чучугур чуоҕур аттаах Төөн дьонньут буоллун диэн таптаан аат ааттаабыттара үһү. Кэрэмэс хотун иккистээн оҕолоно кэмэ кэлбит. Бу сырыыга оҕонньордоох эмээхсиҥҥэ Иэйэхсит хотун кыыс оҕо кылаан чыпчаххай күн улууһун күтүр күүстээҕин биэрбитэ үһү. Күндү көмүс күөрэгэйдэрим араҕас маҕан халлаантан Илэ, илэ-бодо арыллан түспүт тыллаах-өстөөх, дьыллыы маҕан аттаах Дьырыбына Дьырылыатта диэн ааттаабыттара эбитэ үһү. Уоллаах кыыс үс хонон биэстээх оҕо сах улааппыттар дьэ ити курдук Дьырыбына Дьырылыатта кыыс оҕо барахсан лаан чапчахайа буола улаатан испит. Уолларытын дьиэлиир буоллаҕына күүстээххэ көрүнэх Бухатыырга маһууна буола үүнэн испит. Дьэ ити курдук оҕонньордоох эмээхсин уоллаах кыыс оҕолор эрбии чиин курдук улаатан эрдийэн испиттэр. Арай биир үтүөбүт уоллара буутун этэ буһуута дьиэлэрин ортотугар сырык буоллар дөгдөрөс гына түспүт уонна кэлбит суругун маннык этэн кэҕэйэн барбыт. Онно киэҥин өрүһүн үһү, үстүүр эрэ күлүкэ, күлүгэ сүктэн эрэбин, эрэбин, эрэбин. Онуоха туран тойон дьүүйүт бухатыыр көрдөһүүлэрин ылынан барар айаныгар тарынан барбыта үһү. Дьэһэ, баһа, дьэһэ, баһа-ха-ха-ха, дьаһаллаһа, вал-аҕан Күн улуун көмүс күүс күүһүрэр Сылдьаһа күөһүн көрсө баһарал Күһүннүүм үннэ Тойон эһэкээним түһэн охтон кэхтэн бэрбэт кэскиллээ Ити курдук этэн баран атын ордугар түһээт, тус ыйын диэки көтүтэ турбут үһү. Кэһэй буо, кэһэй буо, аһай быһыт аҕаккаһым иһип-иһип ийэккэм Тойон убайкам атын тириитэ хайдан кэлбит, кини ис суон ирдии суолу тордуу барабыт, миигин айаммар тэрэнэн атаалын диэн көрдөһөбүн. Тырылатта обургу аналлаах атыгар олорон дойду хотугу алаҕатыгар халыһытан тиийбит. Күн сырыкаччы айыы сырыга аһа ол эрэ бохтор ийэтэ күннээх буоллахпына, уордахпына ыраах буолан, чугас буолан, этэн балан эҕирийэх иннинэ кэлээр. Аннаһа, аннаһа! Дьэ ити курдук икки дойду бэрдэрэ эрбии тииҥ курдук эгил-дэгил атын түүннээх күлүмэрдьи охсуспуттар. Абыраа! Эрэллээх доҕоруом, кэлэҥҥин өлөһүүн! Аннаһа, аннаһа, эрэллээх бүччэкэйиэ, истэ сэргээн эрэ, хаҥас кулгаах кулукутугар араҕас илгэ баар буолуо, ону туран илгистэр кэммэр хабаан ылан убайга уонна сылларыма истэригэр иһэр тастарыгар аҕыныахта тыаҕа саар булгунньах саҕа саргы бөҕө салаллыа, дуул булгунньах саҕа дьол бөҕө тосхойуо. Ити курдук көстөөхтөрүн аһаран бар дьонноругар, төрөөбүт дойдуларыгар эргиллибиттэрэ эбитэ үһү. Сыралыма Куо уонна Тойон Дьүүйүт бухатыыр алаһа дьиэтэрин аал уоту атылан, үс саханы үөскэтэн төрөтөр оҕону төйкөлөөн орто туруу дойдуга олорбуттара эбитэ үһү.